teman-teman semua, apa kabar? Semoga sehat selalu ya. Jadi hari ini mau cerita sedikit aja, karena beberapa hari ini kan aku nggak ngevlog bareng Michi, soalnya Michi itu sakit. Iya Ci. Oh sayang, iya sakit ya. Duduk dulu biar cerita. Duduk. Oh pinter. Iya. Cerita ke kakak-kakak ya kalau Michi habis sakit. Iya. Jadi gini teman-teman, awal mulanya itu di rumahku tuh ada tikus mati. Nah tikus mati itu nggak ketahuan selama beberapa hari. Nah tambah makin hari itu kan makin bau. Yang nemuin itu Michi gitu. Nemuin itu Michi sejak saat habis nemuin tikus itu, tapi nggak dimakan, cuma nemuin aja. Kalau teman-teman ingat ya, di video aku yang sebelumnya itu kan waktu aku ngejelasin tentang toilet training itu kan Michi ada jenggong-jenggong karena ada tikus. Nah tikus itu yang mati, nggak tahu kenapa tiba-tiba mati, tapi di dalam rumah matinya. Ya, jadi tikus yang kemarin Michi lihat itu mati, tapi di dalam rumah. Udah nggak ada. Cici cuma cerita Cici cuma cerita. Nah, terus Michi kan yang nemuin. Pada saat itu aku bongkar, posisinya itu udah mayatnya udah kayak keluar belatungnya semua gitu. Tapi untungnya itu nggak deket sama hidungnya banget. Ngapain kamu? Kan masih cerita. Ya, sorry teman-teman, soalnya kayaknya Michi tahu kita ceritain tentang itu, si mouse itu. Jadi makanya dia ke situ terus. Nah, gejala awal kan bersin-bersin. Tunggu. Gejala awal kan bersin-bersin. Nah, habis bersin-bersin itu aku diamin dulu, terus nggak lama dia batuk. Batuknya tuh batuk kering, tapi kayak mau muntah. Nah, habis itu aku lihat di dalam mulutnya nggak ada apa-apa. Aku buka kan mulutnya gitu, ini. Nah itu nggak ada apa-apa. Nah terus aku lihat, aku senterin hidungnya, berair apa enggak? Itu ya lumayan berair gitu loh. Nah terus dia lesu. Daripada semakin gawat, aku bawa ke dokter gitu teman-teman. Pas dibawa ke dokter itu ternyata memang Michi ini kena virus, tapi untungnya karena nggak terlalu lama jadi bisa sembuh dengan cara yaitu disuntik ya Ji. Michi disuntik ya. Iya, Michi disuntik terus dibawain antibiotik. Nggak cuman selesai di situ, habis disuntik itu dia membaik. Tapi setelah minum antibiotik, dia tuh jadi lesu banget. Lesu banget itu kayak nggak mau beraktivitas, maunya sembunyi tapi nggak tidur. Dipegang juga nggak interaktif. Terus biasanya kan misalnya kayak ada orang pulang gitu ya. Iya. Biasanya kayak ada orang pulang gitu, dia tuh nyambut, tapi ini enggak. Nah, dari perubahan sikap-sikap kayak seperti itu kan aku merasa ada yang aneh nih, kenapa? Tapi waktu itu udah sembuh bersinnya udah sembuh. Oh iya bersinnya udah sembuh. Nah aku udah lihat dia sembuh, aku hentikan minum antibiotiknya. Untungnya Michi sekarang udah kembali sehat. Duh, kotor kakinya Michi nih gitu teman-teman. Jadi kalau kalian nemuin kasus yang hampir serupa kayak aku gitu, jangan
berlama-lama ya, didiemin langsung bawa ke dokter aja. Apalagi kalau berhubungan dengan tikus, itu bahaya banget, virusnya tuh sangat-sangat berbahaya buat anjing. Nah, yang bagusnya lagi kata dokternya, Michi ini untungnya vaksinnya full, bagus, nggak telat. Iya Ji, full nih, vaksinnya bagus, nggak telat. Iya, jadi antibodinya sudah terbentuk ya. Nah, dari cerita-cerita yang aku udah sampein tadi, ya jangan lupa ya untuk divaksin anabul-anabul kalian. Jangan pernah remehkan itu, karena vaksin itu penting teman-teman, buat ngebentuk antibodi si anjing. Terus jangan lupa untuk selalu memperhatikan tingkah laku anabul-anabul kita ya, karena perubahan tingkah laku itu juga penting untuk melihat kondisi tubuh si anjing gitu. Kenapa Ci, digigit semut ya? Nakal ya semutnya ya. Ini Cece kasih snack nih, mau Cece kasih snack. Ayo kalau mau, Michi sini kalau mau. Here, spin. Here, duduk. Anak cewek. Jadi segitu aja video hari ini ya. Aku cuman mau ya sekedar mengingatkan aja sama berbagi tips dan sharing tentang apa yang harus dilakuin dan yang harus diperhatikan ketika kita mempunyai anjing di rumah. Jangan pernah remehkan vaksin ya teman-teman, karena vaksin itu penting banget. Oke? Oh ya, satu lagi teman-teman, untuk mengecek anjing itu flu apa enggak, beduk pilek apa enggak, itu hidungnya diseginin ya gitu. Kalau misalkan disentuh gini-gini aja terus dia langsung bersin, itu berarti dia lagi flu. Tapi kalau enggak, berarti enggak, dia lagi sehat. Oke? Karena Michi udah minta snacknya. Oke. Michi mau turun. Ini loh, snackmu jatuh. Michi mau turun. Oh, snacknya kenapa kok harus dibawa turun?